Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb tuaj mus ncig ua si hauv nroog Moos Cab na. Yuav coj peb taug kev mus rau tom ntug dej Naj Cuab, ces peb yuav taug dej Naj Cuab ua si. Sab no peb ho tsom tig rov qab rau pub tim zos na. Cov dawb tsev dawb vog pub tim no yog tig rov qab rau tim zos loj lawm. Lub pob tsuas me me aiv nyob nram hauv ntej ntawm zos no yog lawv lub pob tsuas neej zeb. Lawv kuj nce nce ua si kawg thiab na, lub pob tsuas me me tim no kuj zoo nkauj kawg thiab. Lwm zaus mam coj peb mus ncig saib ua si tim lub pob tsuas no. Tej no peb tig rov qab rau sab qaum teb ntawm lub roob Phu Npiab. Qhov huab ntsaum ntsaum pub tim no pom tsis tag saud yog lub roob Phu Npiab na, qhov puag tim no. Tab sis cov huab ntsaum tag rau lawm, saum lub ncov lawm es pom tsis nto saud. Lub tsev loj loj dawb dawb ntawm no yog lawv lub hoob vaj kas khueem lawv ua tshiab tam sim no. Tej no peb tig rov qab rau sab hnub poob lawm. Sab hnub poob no, tsis no yog hnub tig rau sab no lawm zoo ci ci kawg li na, tsis pom tseeb pes tsawg. Tej no peb los txog ntawm ntug dej Naj Cuab. Dej kuj tseem loj kawg, dej nqig tsis tau tag, rau qhov tias ob peb hnub no ntuj los los nag li. Lawv kuj tuaj mus ncig ua si los yog tuaj mus khiav ua si pawg lug li no thiab na. Neeg kuj tuaj sib tw tuaj mus ua si, tuaj mus khiav ua si ntawm raws tus ntug dej Naj Cuab no. Lawv muab pua yas pua xi mas tej tas rau ces zoo zoo khiav ua si. Cov neeg lawv kuj nyiam nyiam tuaj khiav ua si ntawm tus ntug dej no kawg nkaus li. Sab no yog tig rov qab rau puag nram lawv zos. Sab no rau tid yog rau tim zos lawm. Tim qhov pub tim ub tim yog lub hnub tab tom ci tuaj, ho ntawm qhov peb nyob no yog ntis pob tsuas tag lawm, ces ntxoov lawm. Ntawm no peb tig rov qab rau sab qaum teb. Sab pem no yog pem qhov tsom, pem no ncaj ncaj no rau ntawd yog ntawm lub roob Phu Npiab. Tab sis cov huab ntsaum tag pub saum ncov lawm ces pom tsis nto saud ne. Tsis no, raws tus ntug dej no lawv cov liaj no kuj yog tias neeg los yuav, ces lawv kuj los ua tsev nyob coob kawg nkaus rau ntawm no lawm thiab. Nyuam qhuav los nag tau tu tau ib hnub ob hnub hnub no xwb dej kuj tseem huam loj loj kawg, dej tsis tau nqig li na. Naj Cuab kuj tseem huam loj loj kawg li. Tus dej no lawv lus Hmoob lawv hu ua Naj Cuab, tab sis lus Nplog tam sim no lawv muab hu ua dej Nab Cab no na. Hnub no lub hnub ci no tuaj zoo li kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab pom tshiab kawg nkaus, zoo nkauj heev li. Sab ntawm cov taw tsua sab laug no los kuj yog hais tias kwv tij neej tsa Hmoob lawv kuj los yuav cov av no ces lawv kuj los ua tsev raws tus ntug dej no lawm. Tab sis lawv kuj tsis ua ti tom tus ntug dej, rau qhov tias ti nkaus ntawm tus ntug dej lawv kuj txoom kam, lawv kuj ua txoj kev los yog tias lawv kuj ua cov xi mas nkig txoj kev li qhov peb pom no rau tib neeg tau khiav ua si thiab ntoj ncig ua si raws tus ntug dej no. Tsis no ntawm tus ntug dej no kuj yog hais tias dej luaj huam loj loj li no thiab kuj yog tias zoo nkauj kawg nkaus, hnub no mam tshav ntuj. Lawv muab tus dej Naj Cuab toov ib ntu ib ntu zoo li no, ces thaum huam loj tuaj mus ces nws tseem npoo li no, kuj yog hais tias tseem loj kawg kiag thiab. Lawv kuj ua cov theem ntaiv nqis rau hauv tus ntug dej zoo ib yam li sab tim peb pom no. Lawv ua cov theem ntaiv daws li no nqis rau hauv, ces thaum dej loj ces dej yuav nyab tag nrho cov theem ntaiv no los mus li. Sab tim no los lawv yeej ua ib tug li no thiab. Lawv ua ib tug sab tid, ib tug sab tim no kom ob tug sib sib ncaj li no na, cov theem ntaiv. Hnub no tus dej kuj tseem loj kawg kiag, tseem npoo dawb paug li no xwb. Sab pem qhov lawv toov cia sab pem kuj yog tob kawg kiag na. Dej tseem npoo dawb paug li no xwb, ntxim muaj ntses kawg nkaus li na. Tab sis tam sim no tsis muaj ntses ib yam li thaum ub cov laus lawv nyob lawm. Txij no peb tig rov qab rau tim roob Phu Npiab. Sab ntxoov tag no yog lub hnub poob qis tshaj lub pob tsuas lawm ces lub pob tsuas ntxoov tag li no. Sab tim qhov tseem pom pom duab ntxov tshav ntuj no kuj yog hais tias tsis muaj pob tsuas ntis, ces kuj tseem pom tus duab tshav ntuj li no. Nws kuj yog ib qho pob tsuas ntau kawg nkaus, zoo nkauj kawg kiag, yog ib hnub uas zoo nkauj tshaj plaws li na. Tus duab tshav ntuj ci tuaj rau cov roob tsuas li no, kuj yog tias zoo nkauj tshaj plaws. Cov tub ntxhais los sis tias leej twg ib txwm nyob lub teb chaws no tau ncaim mus lawm ntshe rov qab pom no los ntshe yuav nco nco lub teb chaws no kawg nkaus li. Ntawm no yog lawv kuj ua txoj kev raws tus ntug dej Naj Cuab no ntau plaws pub pem no lawm. Ti nkaus pub pem lub pob tsuas me me aiv pem no na. Lub pob tsuas qis kiag pem no lawv yeej ua ntau plaws pem no, lawv lub qab tsuas thoom, lawv ua ti nkaus pem lub qab tsuas thoom pem. Qhov pem lawv tseem nrau ib qho chaw dav thiab zoo nkauj kawg kiag thiab. Tab sis hnub no peb tsuas nce, lawv tias peb tsuas taug kev tuaj txog li no xwb. Lwm zaus mam li coj peb mus saib ti nkaus pem lub qab tsuas thoom seb nws ho yuav zoo nkauj npaum li cas. Txoj kev raws tus ntug dej Naj Cuab no rau pem lub qab tsuas thoom pem tom ntej no lawv yuav muaj phem los sis tias lawv yuav teeb, lawv yuav tham tseg hais tias lawv yuav ua chaw ua si rau pem lub qab tsuas pem los mus rau saum lub roob Npiab. Cov no yog cov chaw lawv yuav npaj ua chaw ntoj ncig ua si rau lub xeev Xais Xus Npus no. Tej no peb ho tig rov qab rau sab qaum teb, los sis sab hnub qaum teb ntawm sab hnub poob. Lub pob tsuas tim no nws kuj loj kawg nkaus. Cov ntsuab ntsuab raws zaj taw tsua no tag nrho nws puav leej yog Paj Iab xwb na. Lub caij Paj Iab tawg tawg ces sab ntsuab ntsuab tim no nws tuaj yeem daj tag nrho, nra paug zoo nkauj heev li. Sab xis ntawm no kuj yog hais tias nws puag tag nrho raws tus dej Naj Cuab no, zoo ib yam li cov laus lawv saib mem toj los kuj yog, nws kuj yog hais tias puag koov tag nrho rau lub nroog Xais Xus Npus nrad kawg nkaus thiab. Neeg kuj khiav khiav ua si thiab na, tim no kuj yog muaj lawv tab tom khiav khiav taug kev ua si tim no. Sab tim no, ntawm tus ntug dej no kiag sab tod los rau tim taw tsua tim puav leej yog liaj lawm xwb na. Qhov no peb tig rov qab rau pub nram lawv lub zos, rov qab rau nram zos. Ob sab pob tsuas tom peb nraub qaum no ces yog lub roob Phu Npiab, ces ob sab pob tsuas laug tag nrho los mus tshwm li no ne. Ces saib ntsoov rov qab rau pub tim lub roob loj tid, ces dhau ntawd rov qab nrad ces yog zos tag nrho lawm xwb. Qhov ntawm no yog ib lub loos tiaj pob tsuas thaiv tag, roob hav thaiv tag zoo nkauj kawg nkaus. Tus dej ntws kiag phua plhawv los nruab nrab no rau puag nram zos lawm. Kuj yog ib qho zoo nkauj kawg nkaus na. Sab xis los muaj pob tsuas, sab laug los muaj pob tsuas, tom nraub qaum ces yog lub roob Phu Npiab kiag, zoo nkauj tshaj plaws na. Txij no yuav tsaus ntuj lawm thiab, tig rau nram zos kuj yog hais tias zoo nkauj kawg nkaus, tsis pom tshav ntuj li na txij no. Lub roob nyob pub tim peb hauv ntej tim no, ntxees ntawm sab tod ces kuj yog rau tom mus lawm. Lub roob tim no nws kuj yog ib lub roob siab kawg nkaus li thiab. Tim lub roob no sab nraud ces yog kuj mus rau nraud mus lawm na, lub roob tim no. Txij no peb rov qab tsom rau qhov puag ta peb tsom es lub hnub ci ci. Txij no lub hnub poob dhau cov pob tsuas no rau sab nraud lawm, cov pob tsuas no los ntxoov tag. Kuj yog hais tias pom tej pob zeb pob tsuas no zoo nkauj kawg nkaus li. Lub tsev zoo zoo los yog lub tsev loj loj nyob sab laug ntawm qhov no yog lub hoob kas kas nyees khuam Xais Xus Npus. Teb chaws ntawm no tib neeg kuj los nyob ua vaj tse nyob npog lub luas tag lawm, tab sis peb nyob rau thaum nqes no peb tsom tsis pom lawv tej tsev na. Txoj kev no yog txoj kev loj nyob ntawm ib sab lawv lub hoob kas kas nkees. Txoj kev no kuj yog ib txoj loj thiab dav kawg nkaus li txoj kev no. Tsis no peb tsom rov qab rau tim zos thaum lub hnub poob qho kiag lawm tsis muaj duab ntxov ntxoo. Qhov no yog peb tsom rov qab rau puag tim cov roob do do hauv na, cov roob du du. Sab no nws tig rov qab rau sab tom zos los yog tias qhov no sab hauv yog hauv tab laj. Sab no peb tsom tig rau tim lub roob loj loj, lub roob loj loj tim no yog lub puas tas peb tsom tsom tom ntug dej tuaj mus. Ntawm lub nroog Xais Xus Npus lawv kuj ua chaw ua si zoo li no. Qhov nram no yog lawv ib qhov chaw ua si. Lub nroog Xais Xus Npus los tias lub nroog Moos Cab no ces roob hav ces yeej muaj huab ntsauv li no, lub caij ntuj nag ces huab ntsauv li no tag li na. Cov roob siab ces yeej pom tsis nto saum lub ncov li, pom huab ntsauv tag li no rau puag saum cov ncov roob li lawm xwb na. Qhov no tig rov qab rau tim cov roob nto hauv. Qhov no yog nyob rov qab rau sab qab teb ntawm sab hnub poob lawm. Cov roob hav no kuj yog hais tias do du lug li no thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Cov roob do do puag tim no cov tub ntxhais hluas lawv nyiam tuaj mus ua si kawg nkaus li. Xam ntau lawv tuaj mus thaij nkauj lossis tuaj mus ncig ua si thaij duab tso hauv Fev tso YouTube tej, kuj puas pom lawv thaij tuaj mus thaij coob kawg nkaus lawm. Cov roob du du zoo nkauj tim no puav leej yog lawv tej qha nyuj, tam sim no yog lawv tej tshav nyuj tso nyuj rau xwb. Kuj yog ib co roob dua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Lub caij no koj mus txog ces nyom ntsuab xiab zoo nkauj heev li na, tej roob hav no. Qhov no yog peb tsom rov qab tig rau tim lub roob do hauv uas zoo nkauj. Tim no lub hnub dhau plaws rau puag tid tsis muaj duab tshav ntuj los lawm, ntxov ntxoo tag no zoo li tsaus tsaus kawg li. Qhov lawv muab khawb tas hauv peb pom no yog lawv tseem tab tom yuav xaab hoo maum kheem, lawv tab tom yuav tsim kho lub hoo maum kheem ntxiv. Lub nroog Xais Xus Npus kuj yog hais tias zoo nkauj kawg nkaus, leej twg tsis tau pom tuaj ncig, thov caw tuaj ncig xyuas los yog tias tuaj saib ua si. Tam sim no lawv tab tom tsim kho chaw ua si ntau kawg nkaus lawm, lub nroog Xais Xus Npus no zoo nkauj kawg nkaus na. Leej twg tsis tau pom los sis tias tsis tau tuaj txog kom tsij tuaj saib, tuaj ncig ua si zoo nkauj kawg nkaus li. Cov roob hav tim no koj pom zoo li no xwb tab sis koj mus ncig nws kuj tsis yog ib qho yooj yim, cov roob hav do do hauv tim no. Nce mus nws kuj yog ib qho sab kawg nkaus thiab deb kawg nkaus, nce toj kawg nkaus rau yus nce. Lub tsev dawb dawb uas xeem nyob puag tim no yog lub hoo maum kheem, lub hoo maum kheem Xais Xus Npus na, yog lub liab puag tim ub puag tim no, nyob ntawm cov qab thuv no na. Sab no tsom rov qab rau tim sab qab teb kiag ntawm lub nroog Xais Xus Npus lawm. Sab nram no kuj yog cov roob do hau ntau kawg nkaus cov nram no. Tig rau sab hauv no nws kuj yog hauv tab laj lawm. Neeg kuj nyob npog lub luas li no lawm na. Vaj tse zoo kawg nkaus li. Hauv no nws kuj yog rau hauv tab laj ces los mus rau hauv kiu tsheb lawm. Txoj kev loj los puag plhaws li no na. Tam sim no hauv thej xab npas los yog tias hauv plawv nroog Moos Cab hauv no kuj yog tias zoo kawg nkaus. Kev tsheb lawv pua yas pua xi mas li no thoob plaws lawm na. Zoo kawg nkaus, leej twg yog tsis tau tuaj ncig los tias hnov xwb tsis tau tuaj pom thov caw tuaj ncig ua si na. Lub nroog Xais Xus Npus nws kuj zoo nkauj kawg nkaus tuaj li lawm. 2025 tom ntej no los li 5 xyoos tom ntej no, xav tias lub nroog Xas Xas Npus haj yam zoo nkauj tshaj qub tuaj lawm. Tam sim no yog 2021 xwb, 5 xyoos tom ntej no lawv kho, tsim kho tseem zoo nkauj tshaj na. Ntawm no yog lawv lub npaum li xav koj xaab los yog tias tsim kho lub moos tshiab. Tam sim no nyob rau Xas Xas Npus. Daim duab tid tom peb ua ntej no yog lawv pheem pham los yog tias yog lawv lub hu cia hais tias lawv ua lub hu moos kom zoo li no.